Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уажәы иаркьаҿны ҳаззааҭгыло. 2017 шықәсазтәи русура аихшьаала ҟарҵеит. Имҩаԥысит аҳәынҭқарратә ҳазылхратә еилакы аколлегиа. Ареставрациа азухоит. Аспециалистцәа ақәшаҳаҭхеит Анаҟәаԥиатәи абааш ахәҭак аиҭашьақәыргылара. Ақыҭа аҿиаразы еидану амилаҭқәа реиҿкаара апрограмма аӡыргара мҩаԥысит Очамчыра. Арҭ амчыбжьқәа рзы ихымԥадатәиу аусурақәа мҩаԥысуеит Аԥсны амеханикатә методқәа рыла амармалташьтә ԥты аизгара. Ауааԥсыра ирыларҳәахьан кьылак аԥты аизгаразы 1000 мааҭ аԥара шыршәо. Ишԥарыдыркылеи уи аинформациа анхацәа? Насгьы иабанӡа залыршахеи ҳазлацәажәо ахәаҷақәа реизгара? Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Урыстәылантәи ҳреспублика иаҭааны иҟоу ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа алабораториатә ҭҵаарақәа рзы Аԥсны араионқәа рыҟны еизыргоит амармалташьтә ԥты. Иахьатәи амш иалагӡаны ирҭаар акәын мрагыларатәи араионқәа хәба. Аҭыԥантәи ақыҭанхамҩа аминистрреи аделегациеи иалази русура хацдыркит Гәылрыԥшь араион ала. Баӷмарани, Мархьаулеи, Мясникови ақыҭақәа рҿы ауп аԥты аизгара алҵшәақәа убаратәы иахьыҟоу. Аҭыԥантәи анхацәа ҩымш ирылагӡаны ирылдыршеит 80 кьылеи 200 грамми аԥты ахәшәара. Арахь иаазымгазгьы ауп. Инзырҵәо ақыҭақәа рҿы нас ауаа дара рхаҭа иршьуеит, нас арахь ицәырымгаӡакәа уаагьы иршьуеит, но аусурақәа мҩаԥысуеит ибзиан, хар амаӡамкәа. Уажәраанӡа исҳәан еиԥш, еиҭа 10 мш, 15 мш рҟынӡа ҳамоуп абри аус ҳадгылартә еиԥш аамҭа. Аҭыԥантәи анхацәа аԥты еизыргон аҩнқәеи, аҩнаҵақәеи, аҭуанқәеи уҳәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Ҭаацәаныла изыхәшәоз рацәаҩын, аӡәы имацара илиршеит 30 кьыла аизгара. Урыстәылатәи аделегациа ахаҭарнакцәа аԥты капанны акәын анхаҩцәа аԥара шрырҭоз. Мне важно, чтобы когда И возьмите, пожалуйста, хорошо, отдайте свои. Иҳәатәуп Аԥсны араионқәа рҿы имҩаԥысуа акциа ауааԥсыра ибзианы ишрыдыркылаз, аԥты амҵәыжәҩақәа шьҭыхны аԥырра иалагаанӡа ауп урҭ аамҭа анрымоу уи аизгаразы. Ҩымчыбжь ҳәа аҿҳәара аҭаны ауааԥсыра изрылаҳәазгьы убри азоуп. Ауаҩы ибартә иҟоуп абра раԥхьатәи араион ҳахьааиз алҵшәа шыҟоу. Ари ҳара ҳадгьылоуп, ҳара иааҳрыхуоуп, ҳара зегьы ақыҭа ҳалахәуп, ҳақыҭа анхара, аҿиара анамоу, нас аҳәынҭқарра иԥсыҽхоит. Изхысҳәаауа, нас, ари аԥсуа ҳәынҭқарра аекономика иадҳәалоу зҵаароуп. Алҵшәақәа макьана актәи араион ҳахьааиз ицәгьам. Уажәы ҳахьцо, сгәы иаанагоит, иҵегь еиӷьхап ҳәа. Иааны икапанны, атабель ҟаҵаны, ируаз аџьабаа, ахәы зшәу Урыстәыла роуп, иара нас иҭышәхит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри зегьы абас ауп ишцо, ахырхарҭа иҟало ааба. Амармалташьтә ԥты иацу ауадаҩрақәа Аԥсны араионқәа зегьы рҿы иуԥылоит, еиҳараӡакгьы Аԥсны мрагыларахь. Иԥсызшәа иоуп иара уаҟа. Хәыҷык ааннеит, иааҵысит, иԥырны ицеит. Ҳара иҳамшьыр, ҳхы аамыхәар, аҩны ааигәа-сигәа иумрыцқьар, ари иаҳагьы иҿиоит, амза иԥсӡом ари. Изықәтәаз просто иақәтәеит, иаакылнаҵәеит хәыҷык, всё, ана иҟаланӡа икашәеит. Аҵәа, аҳәаса, акагь ҟалаӡом. Ааигәа-сигәа амҩан избо сахауа, аҳәасақәа рнагьы аҿарақәа иаҿалахьеит, уажәнатәгьы адтәалан афара иаҿуп. Аптәы анырҵәаразы иҷыдоу аштабқәа аԥҵоуп. Хаҭала, Очамчыра араион ауп еиҳа ашәарҭара иҭагылоу. Кьылак азыҳәан 1000 мааҭ аԥара ршәоит ҳәа алаҳәарагь ҳарҭеит. Ҳаргьы абри иналаҵаны абас ирыдаҳҵеит. Нас, хымԥада, ҳауаажәлар зегьы ирдыруазар сҭахуп, зыҩны зрыцқьо, зыҩнаҿы нас ԥырхагак ҟазҵо ақәгара азыҳәа, уи азын, рыхгьы аҭәыршьом, аԥарагьы аҳәом, аха нас анаука иаҭахуп ҳәа анаҳҳәо, аӡәык-ҩыџьак ақыҭақәа рҿы аизгара иалагеит, ақалақь аҿы нас иара иаҳа иҿкны иахьыҟоу аҭыԥқәа ирԥшааны аҳәара иҟаҳҵаз инамаданы уигьы аҿы ыҟоуп. Араҟа ахәаҷақәа реизгара аус анхыркәшалак ашьҭахь, аҵиаақәа ахимикатқәа рықәҭәара ргәы иҭоуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Убри аан, мшаԥымза 2 инаркны, Урыстәыла ақыҭанхамҩа ахылаԥшра аамҭала иааннакылоит Аԥснынтәи Урыстәылаҟа аҵиаа аалыҵқәа зегьы аҳәаа рахыгара амармалташьтә птәы ҳреспубликаҿы мҽхакы ҭбаала алаҵәара ахьамоу иахҟьаны. Абри атәы аанацҳауеит ТАСС аинформациатә маҵзура. Урыстәыла ақыҭанхамҩа ахылаԥшра Аԥснынтәи Урыстәылаҟа аҵиаа аалыҵқәеи амҿы иалху аҭрақәеи рыиагара аамҭала иаанкылатәуп ҳәа аԥхьаӡоит. Аԥсны ауааԥсыра Урыстәыла атәылауаҩра ирмарианы рыҭаразы аиқәшаҳаҭра аус адулара иаҿуп. Абри азы абрифинг аҟны аҳәамҭа ҟалҵеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак Мариа Захарова. Упрощение процедур приобретения гражданами Республики Абхазия гражданства Российской Федерации предусмотрено статьёй 13 Договора между Россией и Абхазией о союзничестве и стратегическом партнёрстве от 24 ноября 14-го года, и в настоящее время разрабатывается соответствующее двустороннее соглашение. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин диԥсахит Аԥсны иҟаз Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ. Урыстәыла Ахада иусԥҟала ари аҭыԥ аҿы дҟаҵоуп Алексеи Двинянин. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра асаит аҿы иҟоу адырраҭарала, Алексеи Двинянин ари аҭыԥ аҿы дҟарҵаанӡа аминистрра аҟны СНГ атәылақәа аԥшьбатәи рдепартамент адиректор ихаҭыԥуаҩ имаҵураҿы дыҟан. Имҩаԥысит аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы 2017 шықәсазы имҩаԥнагаз аусура аихшьаала иазкыз аколлегиа. Уаҟа ирылацәажәан ашықәс иалагӡаны имҩаԥгаз аусурақәеи ирымоу аиҵахарақәеи ртәы. Аколлегиа далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара аартуа ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Беслан Ҵнариа иҳәеит, иҳаҩсыз ашықәс азы ҳазалхратә еилакы ахырхарҭала имҩаԥгаз аусқәа шмаҷмыз, аха аиҵахарақәа аҭыԥ шрымаз. Ҳара хықәкыс иҳамоу иахьатәи аиԥылараҿы урҭ рылацәажәара, аҳазалхра аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟаҵатәу ауп, иҳәеит иара. Иааидкылан аилак 2017 шықәса рзы имҩаԥнагаз аусқәа ртәы дазааҭгылеит Аҟәа ақалақь аҳазалхратә гәаҭаратә ҭыԥ анапхгаҩы Ҭемыр Амиџьба. Иара иҳәеит, ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны абиуџьет ишаланагалаз 21 миллиард мааҭ инареиҳаны аԥара, аха 2016 шықәса иадукылозар, хә-миллиардк инацны рыла еиҵоуп. По данным отдела таможенной статистики и анализа Государственного таможенного комитета Республики Абхазия, объём внешней торговли Республики Абхазия за 2017 год составил 21 миллиард 444 миллиона рублей, что на 3 миллиарда 111 миллионов рублей меньше, чем за 2016 год. Экспорт составил 3 миллиарда 594 миллиона рублей, импорт 17 миллиардов 850 миллионов рублей. Сальдо торгового баланса, как и в прежние годы, осталось отрицательным и составило 14 миллиардов 256 миллионов рублей. Такое сальдо торгового баланса обусловлено, как и прежде, потребностями республики в импортировании практически всех групп товаров. В то же время экспортный потенциал страны продолжает оставаться невысоким. Ашәахтәқәа ршәара азҵаара дазааҭгыло Амиџьба иҳәеит, 2016 шықәса рзы еизгаз 37% шакәыз, уаҟагьы аиҵахарақәа шыҟоу. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиа иҳәеит, аҳазалхратә еилакы абиуџьет ашьақәыргылараҿы иалкаауа аҭыԥ шааннакыло. Аилатәараҿы иазааҭгылан еиҳарак аҳәаа иахырго ашәахтә зхыршәаауа ишреиуа афатә хкқәеи арыжәтәи аргыларатә маҭәахәқәеи. Изакәанымкәа аалыҵ аҳәаа ахгара аҟәша аиҳабы Рауль Цкәуа дазааҭгылеит Зинда иаарго атауарқәа раанкыларазы имҩаԥыргаз аусурақәа ртәы. Ԥсоу аҳәаа агәаҭаратә ҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Лашәриа иазгәеиҭеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы ауадаҩрақәа рызцәырызго акы акәны ишыҟалаз, амашьынақәа ирықәҵаны еиуеиԥшым аихамаҭәахәқәа аҳәаа ахгара рҽахьазыршәо. Ирацәоуп иаанаҳкылахьоугьы, иҳәеит иара. Уи адагьы Ҭемыр Лашәриа дазааҭгылеит аҳәааҿ изакәанымкәа ихганы иаарго атауарқәа анрымырхлак иахьышьҭарҵо аҭыԥ шрымам атәы. Аҵәахырҭа ҳамазҭгьы, уи маҷк ҳаус арманшәалон, иҳәеит иара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ дазҿлымҳан Аԥсныҟа иҭаргало автомашьынақәа ашәҟәы ранҵара аус шымҩаԥысуа атәы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәахеит ашәҟәы иҭагалам амашьынақәа рыла ацәгьоурақәа рымҩаԥгара афактқәа. Урҭ зегьы аԥыхтәуп, иҳәеит Аслан Кобахьиа. На таких машинах совершают тяжёлые преступления. Вот эти машины, которые бесхозные по стране бегают. Вместе с ГАИ подумать, что дальше делать, какой комплекс мер должна предпринять правительство, чтобы с территории Абхазии эти машины были убраны. 2017 шықәса иалагӡан Егры аҳәааҿы имҩаԥыргаз аусурақәа ртәы дазааҭгылеит аҳазалхратә усбарҭа аиҳабы Сергеи Гадлиа. Иара иҳәеит, ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡан аҳазалхра аганахьала аиҵахара ӷәӷәақәа шрымоу. Иуҳәар алшоит 90% ацәыӡ ҳамоуп ҳәа, уи зыхҟьо араса аҳәаа иахганы иахьырзымҭиз ауп, иҳәеит иара. Убасгьы Сергеи Гадлиа иазгәеиҭеит, аҳәаа иахганы ҳреспубликахь изакәанымкәа иҭаргало атауарқәа рхыԥхьаӡара ишацлаз, убри аан ахылаԥшра аҭара иуадаҩуп атауар аазго рхазы акәу, мамзаргьы аҭиразы иааргоу. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиа иҳәеит, Ԥсоуи Егри рҳәаақәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы ирҭаан аиԥыларақәа шымҩаԥыргало. Аколлегиа хьааԥхьара змаз аҭыԥантәи анаплакқәа рхаҭарнакцәа гәыԥҩык ҵыԥхтәи ашықәс азы абиуџьет иаларгалаз ашәахтә азы аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы иалнакааит аҳаҭыртә шәҟәқәа рыла. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьириа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит аҿар реиҵааӡараҟны акыр шықәса лҵшәа бзиатәи лусуразы Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Земира Чыкәбарԥҳа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьаразы. Имҩаԥысит Афон Ҿыцтәи амилаҭ аҭоурыхтә культуратә ҳәырԥсарра Анаҟәаԥиатәи абаш аиҭашьақәыргылара проект аӡыргара. Уи авторцәа напхгара рзылоит адизаини аҟазареи Донтәи рҳәынҭқарратә университет апрофессор Викториа Пищулина. Ажәабжьы ациҵоит Даур Инаԥшьба. Абжьбатәи 11-тәи ашәышықәсақәа ирыҵаркуа Анаҟәаԥиатәи абааш зыргылоз зегь раԥхьа хықәкыс ирыман аибашьраан хырӷәӷәарҭаҵас ахархәара, аха аамҭа цацыԥхьаӡа аҭоурыхтә-культуратә ҭынха аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟалоит. Аиҭашьақәыргылара аидеиа иахьакәӡам ицәырҵыз, уи Асовет ҳәынҭқарра аныҟазгьы ашьшьыҳәа иаҿын, аха усҟан иаҳа игәыгәҭажьын Анаҟәаԥиа, усҟан уажәы Қырҭтәыла ҳаналаз аамҭазы иаагозар, Қырҭтәыла азыҳәан аҵакы змоу абаҟақәа Аԥсны уиаҟара иарҭомызт иаҭахыз. Сара хаҭала уа сыҟеижьҭеи Анаҟәаԥиа сыла иабахьеит иакымкәан ҩбантәқәа афрагментқәа алыҩрны икаҳауа абгара апроцесс иҳазнымкыло, ус баша цәажәарала иҳазнымкыло апроцесс ҳалагылоуп, есымша, есымша ҳгәы ҳахьуан. Анаҟәаԥиатәи абааш аиҭашьақәыргыларазы Алхас Аргәын иажәалагала иақәшаҳаҭхеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҳҭынха ахьчареи рзы аминистрра аҟны иаԥҵоу аҵарауааи археологцәеи аҭоурыхҭҵааҩцәеи рхеилак аилатәараҿы. Убри анаҩс ауп аиҭашьақәыргыларазы апроект аус адулара ианалага. Аха уаанӡа абааш акәша-мыкәша имҩаԥган археологиатә ԥшаарақәа. 14-тәи, 15-тәи ашықәсқәа рзыҳәан археологиатә ҭҵаарақәа мҩаԥаҳгеит, ихаҳарҭәааит, иҳагыз адыррақәа хаҳарҭәааит, иҳалшеит еилкаара излеиҿартәыз архитектура. 2017 шықәса азыҳәан ҳашьҭалеит, иҟазҵашаз ауаа ҳрышьҭалеит. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рзы аминистрраҿ иаԥҵоу ахеилак иалахәу рҿаԥхьа иахьа иӡырган абааш аиҭашьақәыргыларазы апроект. Иара авторцәа аилак иалахәыз ирдырбеит аусурақәа анхыркәшахалак абааш асахьа зеиԥшрахо. Дара ражәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь еиқәырхахоит абааш аҭыӡқәа уаанӡа ирымаз асахьа. Апроект авторцәа рҭак ҟарҵеит аҵарауаа рызҵаарақәа. Убри аан ахеилак алахәылацәа ражәалагалақәа ҳасаб рзыруит. Аҵыхәтәаны ахеилак алахәылацәа ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит Анаҟәаԥиатәи абааш аиҭашьақәыргылара апроект. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит анаука-практикатә конференциа. Уи азкын аурыс бызшәа акафедраҿы акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы аус зуаз арҵаҩы, аҵарауаҩ Наталиа Коӷониаԥҳа диижьҭеи 80 шықәса аҵра. Ажәабжьы аацылҵоит ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. 45 шықәса инеиԥынкылан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аус зуаз аҵарауаҩ Наталиа Коӷониаԥҳа илызку аконференциа ааиртит афилологиатә факультет адекан Баҭал Ҳагәышь. Џьулиета Џьота-иԥҳа ауаҩы, арҵаҩы, ааӡаҩ, аԥсҭазаараҿы, лыԥсҭазаара зегьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иадҳәалан, иадҳәалан астудентцәа рааӡара. Ауаҩы ԥшӡа, иҿырԥшыга зегь рыла, зыԥсуара есымша заԥхьа игылаз, зыԥсҭазаареи зырҿиаратә мҩеи ԥшӡаз, ииашаз, илашаз. Шәҟәыла Натали ҳәа иҟаз, аха зегьы Џьулиета ҳәа изышьҭаз аҵарауаҩ лыпрофессионалтә ҟазшьақәа рыдагьы, аконференциаҿы иалкааны илыхцәажәон аамсҭашәала иҟаз ааӡаҩык лаҳасабала. Иреиӷьӡоу аԥсуа интеллигенциа дырхаҭарнакын, ззанааҭ здыруаз, бзиа избоз ҵарауаҩын рҳәоит аус зцылоз лҩызцәа. Аԥҳәыс лара илоуԥшьоуп аҭаацәа рныҟәгара, ахшара рааӡара, аха лнапы аналылк анаука аусзура, уигьы илҭахханы даналага, уи иналымгӡарада ԥсыхәа егьиамам, егьалшом иҟалымҵар. Егьа ицәгьазаргьы, уара узанааҭ бзиа ианубо, уи уара узыҳәан имчуп ҳәа ус угәы иаанагаӡом. 12 шықәса ҵуеит аҵарауаҩ лдунеи лыԥсахижьҭеи лцәа иалаз ачымазара иахҟьаны. Даара иуадаҩуп Џьулиета Коӷониа-ԥҳа лзы ажәаҳәара. Избанзар, аамҭа цеит, аха дыҟамижьҭеи есымша даҳгәалаҳаршәоит. Избанзар, иҟәыӷоу аԥҳәыс аҵарадырраҟны, аҭҵаарадырраҟынгьы лагала даара ирацәоуп. Астудентцәа бзиа дырбон. Аԥсуа педагогикатә институт иҳәынҭқарратә университетны иҟаларц азы, 12-ҩык ауниверситет аусзуҩцәа назлоу, аҵарауаа ирҩыз ашәҟәы знапы аҵазҩыз дреиуоуп Џьулиета Коӷониаԥҳа. Лара дравторуп 17 ҭҵаарадырратә усумҭа. 1975 шықәсазы илыхьчеит акандидаттә диссертациа. Лусумҭа темас иаман аҟазшьарба аԥсуа бызшәаҿы. Аусумҭа бзиа акы узацымҵо иҩу акәӡам, уи акы узагмырхо иҩу ауп. Џьулиета Коӷониаԥҳа лусумҭа убас иҟаз иреиуан ҳәа азгәалҭеит аконференциаҿы иқәгылаз аурыс бызшәеи алитературеи ркафедра адоцент Фатима Даутиаԥҳа. Аҵарауаҩ диит Очамчыра ақалақь аҟны, уаҟа ашкол даналга ашьҭахь дҭалоит Қарҭтәи апедагогикатә институт афилологиатә факультет. Анаҩс уахьынтә диасуеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт ахь. Лҵара анхлыркәша 10 шықәса инарзынаԥшуа аус луан аинститут аҿы лаборант еиҳабыс. Арадиоҟны адикторреи алаборанттә усуреи 5 шықәса еилалыгӡон. Анаҩс аспирантура даналга ашьҭахь лыԥсҭазаара зегьы аурыс бызшәеи алитературеи ркафедра иадылҳәалеит. Џьулиета Коӷониаԥҳа зусуреи зхатә ԥсҭазаареи реилагӡара алзыршаз ааӡаҩны, ҵарауаҩны илыхцәажәон, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы лара аԥсуа ԥҳәызба, аԥсуа ан иреиӷьӡоу лҟазшьа ҷыдақәа лылан. Лыԥсҭазаара далҵит 68 шықәса дшырҭагылаз. Лиубилеи инақәыршәаны лара дахьынхоз аҩнаҿы иаартын амемориалтә ӷәы. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра имҩаԥысит Еиду амилаҭқәа реиҿкаареи Европатәи ахеилаки ақыҭақәа рыҿиаразы имҩаԥырго апрограмма аӡыргара. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан араион ахадара абзоурала. Шәаҳәаԥш Алиас Корсаиа иҟаиҵаз анҵамҭа. Апрограмма аӡыргара иалахәын ақыҭанхамҩеи адәныҟатәи аусқәеи аекономикеи рминистррақәа рхаҭарнакцәа. Аиԥылара аартуа Очамчыра араион ахада Хьырԥс Џьопуа иҳәеит, ари апроект араион асоциал-економикатәи ақыҭанхамҩатәи хырхарҭақәа рыла аҿиараҿы ицхыраагӡа дуны ишыҟало атәы. Ақыҭанхамҩа инаҷыданы ҽа гәаанагарақәакгьы рымазар, аԥхьа иҟаҵатәу, ашьҭахь иҟаҵатәу, алшарақәас иҟоу, абарҭқәа зегьы араион еизҳазыӷьара азыҳәа, аекономика аҽарҭбаарц азыҳәа, ҳауаажәлар рхы аадырԥшыртә еиԥш, аинициатива змоу, аус еиҿкаара иахьа уажәраанӡа ихала илшаз ҳаҭыр ақәҵаны иҵегь иациҵартә еиԥш, ахаҵгылареи ацхыраареи ҟазҵо проектуп. Ас еиԥш иҟоу апроект Европатәи аҳәынҭқаррақәа рҿы аус ауеит 10 шықәса рыҩныҵҟа. Иара Аԥсны раԥхьаӡа акәны имҩаԥыргоит. Шықәсык еиҳауп апроект Тҟәарчал араион аҟны аус ауеижьҭеи. Апрограмма раԥхьатәи аетап аҟны иаԥҵахоит аԥшьгаратә гәыԥ. Уи иалалоит араион ақыҭақәа 37 рҟынтәи 52-ҩык инарзынаԥшуа анхацәа. Уахь араион ақыҭақәа рҟынтәи иаарышьҭуеит еиуеиԥшым апроектқәа. Аԥшьгаратә гәыԥ аҟны ауп иахьалыркаауа урҭ рахьтә ахаҵгылара зҭаху. Иааидкыланы ари апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыра араион иазоужьхоит 300 нызқь доллар. Все наши проекты, которые осуществляются в Абхазии, мы согласовываем в первую очередь на центральном уровне, определяем приоритеты, направления и в дальнейшем уже переходим на районный уровень. И именно такая же стратегия была принята при внедрении данного проекта, который сегодня мы презентуем перед вами, и в Очамчирском районе. Очамчыра араион аҿы еиҿкаахо аԥшьгаратә гәыԥ аԥышәеимадаразы иаҭаауеит Европатәи атәылақәа руак. Аиԥылара хыркәшо уи аиҿкааҩцәа рҭакқәа ҟарҵеит анхацәа иқәдыргылоз азҵаарақәа. Алиас Қәарсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа агуманитартә программақәа рцентр аҿы имҩаԥысит астолгьежь. Иара азкын Европа еицырдыруа адипломат Томас Хаммерберг Аԥсны азы ииҩыз ажәахә. Уи аҿы автор зҵаара хаданы иқәиргылеит аибашьра ашьҭахь Аԥсни Қырҭтәылеи реимак иахҟьаны ҳтәылаҿы инхо ауааԥсыра рзинқәа рыхьчара аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Томас Хаммерберг иажәахә шьаҭас иаиуит изныкымкәа ҳтәыла даҭааны имҩаԥигаз аҭҵаарақәа. Аусумҭа англыз бызшәала иҩын, анаҩс аурысшәахь еиҭаган. Ажәахә аҿы Томас дырзааҭгылеит агәабзиарахьчара, аҵарадырра, азинтә, асоциал-економикатә уҳәа аԥсҭазаара ахырхарҭақәа. Еизаз ауаажәларратә усзуҩцәа алацәажәеит Аԥсны ауааԥсыра рзинқәа рыхьчара аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Автор шаҟа обиективла аарԥшра илшаз атәы. Центр гуманитарных программ ҳәа иҟоу, ирҭахуп ауаа идырбарц, зегьы ирдырырц абри Томас Хаммерберг абра Аԥсны дааны иҟаиҵаз абри аҭҵаара ауаа рзинқәа ртәы. Иара фынтә Аԥсынтәыла дааит, убри аҭҵаара данаҿыз ирацәаӡаны аамҭа имҩаԥигеит, ауаа дразҵаауан, иидыруа, уи иара ихы иҭҳәааны акгьы ҟаимҵаӡеит, иибаз, иидыруаз ала, илшоз ала иахьатәи аамҭа, абри ижәдыруеит ҳара ҳситуациа шыҟоу, аибашьра зегьы иахҟьаны, аблокада иахҟьаны, насгьы абри Аԥсынтәыла адемократиа азын, адемократиа арҿиаразын даараӡа ишыԥсыҽу иадирбеит иара убри идоклад аҿы. Сара ахәшьара дуӡӡа асҭоит, избанзар уи иобиективла иҟоу адокладуп. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, асабша аҽны Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла маҷк ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Амҽыша аҽны амш бзиахоит. Уахынла 8, 13, ҽынла 17, 22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳаиқәшәоит аефир аҿы минуҭқәак рышьҭахь.